dóriya fura din gónta hísafe, 2 góntar hísafe maitte, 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 ukolottú military loiyóre, Mog bagi loi oinno torofot mare maramari soler, Heski loiyóre, ARSA r fuain loiyóre, itara loiyóre maramari soler, Mog bagi loi. Takriban Mog beci moijje, moijje de mane ki, ancto no zoinna endilla lorit mare boredde, endilla taxi ókkol asé de, zendilla niki tin sakka ala motor ókkol asé de, inor bútore boredde Mogor lac ókkol, goda haliyar mamala ibar mare. Te tinnúa bái endilla gorí fight goijje, zeton foijjonto tarar jan asé, zeton foijjonto tarar jan asé, héton foijjonto fight goijje. Fight goitte, goitte, goitte ducmonor guñir bútore ducmonor zagat mare goilló goi tara. Sarí mikkati tarare ducmone girje, giri bade ducmone tarare shoot goijje. Tinnúa bái Allah pake piyara banai félaiye, Allah pakor loi zaiyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa taala báiyaindor kurbanire zoriya banai Arkanor zobinore sádin ata gorok. Amin. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulamaye kiram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Aziya onorar muúntu kessú perecanir hóbor, kessú kúcir hóbor. Aziya de haliyar bútore óiye de mamala, fura hóbora hóbori loi onorar muúntu cúmar óilam, Allar waste hoiyún, onora yó Allar waste fúniyún, onor hozorot. Toi hotá hóbor óiye de aziyar gín, hósusan groundor hóbor, mor báiyain ól. Toi nam ókkolor, fara ókkolor nam ókkol muckil de hísafe, onorare añátte hoite, onorare añí aguti voice fúnaiyum, nam, farar nam ókkolor. Toi yar foretti onorare incállah ar video ibá fottí ezzone furasta saiyum. Bout mamala ókkol ói giyé goi. Military ye Rohingyare estemal gorí Mogore marer, Moge Rohingyare estemal gorí military re marer, Moge marer de óile Rohingya mar hár, military ye marer de óile Rohingya mar hár, unti Moge marer de óile Rohingya mar hár. Zendilla niki ARSA r fuain ókkol ilaj goittó aile, family loi militó aile, fura ma baf loi militó aile, héndilla munafek ókkole dórar de. Te mamala ibá ehón Arkanor zobinot Butidongot, Mangdot, zin niki military mare join óiye Rohingyar fuain ókkol. Te fuain ine cutti loiyóre górot aiyé, aiyé de boktot mare héndilla Mogore inform gorí de Rohingyar dalal ókkole, Rohingyar agent ókkole. Zigín no solbo, no sole hami no gore de óile tara cánti no fa, fetot mare tarattú gí hozom no, héndilla ói zagói mamala. Ze tal zendilla kemor bútore goijjé, ar ARSA r fuain aiyé de óile tarare lagai dibo ói táke APBn or fulicore. Te bibinno mamala ókkol ehón same Bangladecot ódde hál háli ehón ediyór. Te Bandarbanor kessú beci dorhari hóbor, ARSA r fuain de, Mog ARSA r fuain ókkol, kessú fuain ókkolore zobordosti gorí dóri dóri 17 bosóijja, 18 bosóijja fuain ókkolore dóri Bandarbanot mare foóñsar, hénti Mog bagir hañsé foóñsaibálla training di, hátiyar diyóre zobordosti goríyore fuain ókkol foóñsai diyé, kessú kessú fuain ehón Bandarbanot mare héstan loiyé. Mamala yíanor mare APBn or fulic nize cúmar asé. APBn or fulicore fuicá di diyóre fuain ókkolore kidnapping gorer. Te yían Bangladecor main high level or mare onora share goró, ar lekí zano de báiyain de comment goijjó. Mani tarar hañsé foijjonto de foóñse fán, ar Bangla báiyaindore yó buzái diba. Kiyólla Musolman házar óile, tui tara na munafiki gorer, juti ala ókkole juti nini bái bade. Te yían ekkán koumor bad news, koumor fuain ókkolore loi zargói de tarar family member ókkole añáre hoiyé, añí part ziyán niki rakí giyé party yíanot mare hoiyé, hotá igín, muhajir kemot asé de tarar responsibility, tarar zimmadari, what rakí de yían beggúne party yíanot hoilam. Te yíanore onora saiba, onorar kessú kún gorom óibo, onora kessú buzí fariba, sóiyi ódde óile loiba party yíanot. Te yíanor mare onorare añí hotá hoiyum de, Naicóngot mare aziya 30 cúa fua Mog bagiye kessú Rohingyar dalal ókkol loiyóre, dóriyóre, Mogore gosái di, Moge ítarare loi zaiyégói Naicóngottí. Ín aziyar hóbor. Héndilla mane ki, Aliyong hoódde zaga yíanor mare goda háliya zobordos jong óiye, mor báiyain ól, Aliyongot mare goda háliya zobordos jong óiye. Héçe ARSA r tinnúa mujahidin bái, fura din mane ki fight goijjé, indala gorí fight goijjé, indala gorí fight goijjé. Bolki tará ducmonor guin mare zaiyóre tarár eriyar bútore goillé goi de tará hoiddo no fare. Onora báfo tará hondilla jozba loiyóre fight goijjé. Añí hár hotát mare onoráre hoi Allar waste. Ziín niki moidanor mare gun gurufot mare asé fuain, cér ókkol mor báiyain ól. Fuain, cér ókkol igine moutore no dhorao báiyain ól. Ine goillé de kuare kofonore fúañti loiyóre. Toi Allah taala tarár familire sobor ata gorok. Ar báiyain zedún aró asé taráre Allah pake kuwot ata gorok, ducmonor mukabalar mare Allah pake hár thaimor mare jit ata gorok. Aliyang Butidong ziyánor mare asé uttoror ére Lamarikka, Godahaliya, fura din gonda hísafe, 2 gondar hísafe, maitte, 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 ukulottú military loiyóre, Mog bagi loi oinno torofot mare maramari soler, héski loiyóre, ARSA r fuain loiyóre, itara loiyóre maramari soler, Mog bagi loi. Takriban Mog beci moijjé, moijjé de mane ki, ancto no zoinna índala lorit mare boredde, índala taxi ókkol asé de, zindala niki tin sakka ala motor ókkol asé de, ínor bútore boredde Mogor lac ókkol, Godahaliyar mamala íbar mare. Toi tinnúa bái índala gorí fight goijjé, zeton foijjonto tarár jan asé. Zeton foijjonto tarár jan asé, héton foijjonto fight goijjé. Fight goitte, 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 ducmonor guir bútore ducmonor zagat mare goillé goi tará. Sarimikkáti taráre ducmone girijje, giri bade ducmone taráre shoot goijjé. Tinnúa bái Allah pake piyara banai félaiye, Allah pakor loi zaiyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa taala báiyaindor kurbanire zoriya banai Arkanor zobinore sadin ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Tarár familire sobor ata gorok. Amin. Aró zedún tarár timot mare, gun gurufot mare, aró zedún mujahidin asé, taráre Allah pake hár boktot mare Allah pake modot ata formok. Amin. Kintu tinnúa bái cóhid óiye, tinnúa bái gaiyol óiye, zobordos gaiyol óiye, tinnúa bái mane ki? Hoidá hádde uggúa báiye, cóhid ódde hálotot uddá, ducmonore índala saát mare, mor báiyain ól, foran eri di félaiye. Toi hás goríyore mor báiyain ól, dua goríyum, yar fore ducmon hodún moijjé. Mogor lorit mare, trakot mare, tarár lac ókkol, onora báfo. Tinnúa bái zodi cóhid óiye de óile uggúa bái ebbere hom gán 20 zon, 10 zonor dóre noli zaibo. Toi Mog doromoro moijjé, moijjé de yíanor sabit ki? Mogor lac, índala fora lacor muúntu zai zaiyóre baki Mog dár gudi ínore tuwai tuwai marer, marer de yíanot. Marer de yíanot mare Mog, e dano daiye, moijjé, lekin tinnúa bái ín cóhid óiye, lasot mare uitará uñrottí zehón lami aiyér, ARSA r freedom fighter ókkol, saktiya zehón aiyér, ítara dura cúru goijjé. Dóri bade ehón Nyong Song hóde zaga ínot mare góli, Rohingya ókkolor mal, Rohingya ókkolor gór barit mare, ki gorer, uçé mar háiye de ARSA r hátot mare, tarár bonai, tarár yaupa, military ye maille tará kuccú gorí no fare, ARSA r háse mar háile mottor, tará ki gore, Rohingya ókkolor górot mare góliyore, piyassi sung sumu ókkol gore. Toi Mog bagi takriban no more hoileyó añár kiyasot mare 40-50 zon foijjonto moijjé. Mujahidin tinnúa bái cóhid óiye, tinnúa bái gaiyol óiye, Aliyang hódde Butidongot mare mamala yían, Godahaliya óiye de mamala. Toi aziya report faiyí de, mor báiyain ól. Toi dua goríyum, Mog ókkole no fari lasot mare dura cúru goijjé, hínti dai baze Rohingya ókkolor farat mare góli, Rohingya ókkolor góre góre góli, zulum ókkol gorer, Rohingyar górottí mal ókkol, soil ókkol, híndala dhahañti ókkol gorer, mara dora gorer, híndala 30 nojobanore dóriyore loi zaiyé goi. Hín kuccú Ali, giyatí Nain Songottí añáre kuccú hóbor zanaiyé, bennar boktot mare, hín beggúnor link, Koko Lengga tarár hínti títai, zedún manúic tará groundottí collect goríbo de, hín groundor munafek ókkole choice gore, base. Untí zin niki basan forer igin Bangladecottí ABPN or fulic loiyore, dóriyore, hare hawala gorer, mane ki, Bandarbanor Mog ókkolore hawala gorer, itarare training wagera di, itarare Mog bagir hase foóñsar. Ehónor boktot mare koumore ekkán ciz hoiyum, koum thaim ibár mare, yar agottí añára insaf hók faibar boktot mare añára sobor no gorí, mor báiyain ól. Ehónor boktot mare añára in beggún proof duniyai diker Mog koum ibá hundala de, januarore bañdí mariyore há de koum ibá. Insanore yó januaror nani estemal gorer de, mane ki, hátura loi mare de, hora loi zorgara de, fisor hát baniyore guli mari, mogosot mare suri mariyore gara de, in beggún duniyai diker, in beggún foóñsce goi duniyar kuna kunat mare. Ibar mare añára beggúnottú estekamot táham foribó, mor báiyain ól. Lekin yián mare aró uggúa báiye añáre sowal goijjé, sar hóde elani jong, elan gore de jong kella no gorer, elan goriyore kella jong no gorer, yián fusar goijjé. Te yián mare short point mare buzai diyum, next inshallah part mare añí onorare elani jong edde, yiánor cánor mare hotá hoiyum, ARSA ye elan goríyore jong kella no gorer, Te elani jong hon tará goré de, igín añí incállah bicí ehem sual, bicí zoruri sual, báindottú buzón sai, ítalla añí yíanor part ammar incállah fore zaiyóre onoráre buzái diyum. Toi Nain Cóngottú kessú manúic ókkol, nojuwan ókkol loi zaigói, aró híndilla kessú mane ki Rohingya ókkol military ttú wapes ói aiccé de, góror mazé aiccé de, woktor mazé híndilla guli maijjé, duwa Rohingya cóhid ói giyói. Ar mane ki kessú báiyain híndilla mane ki zokom ókkol óiye, mamala iín beggún goda haliya de aziyar mamala, untí Bangladecór mazé hodún Rohingya ókkolore zobordosti dóri dóri yóre foóñsar de, iínor cánot mazé onoráre añí ekkán voice fúnaiyum, voice yían fúniba, añárar báiye fura mane kiyólla nam ókkol añí nozaní de hísabe báiye hoi diye nam ókkol beggún, tuáñra voice yíanoré complete gorí fúno, te buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aré manúic, ziín niki Mangalattú de Feramfurottún, Mangalattú de Feramfurottún Bangladecór mazé manúic ziín faraiyé. Toi aijjó faraiyé né yían de añáttu de hóbor no fai, manúic iín soror zugiye Bangladecór mazé kessú manúice faraiyé hén hoór, hín de asé ar ukkole receive gorér manúic. Aró kemottú 17 bosóijja, 17 bosóijja, ya 18 bosóijja, nam hoór tará 18 bosóijja, ziín niki dóri dóri aré, salan der buli hoór, hín salan der de no, hín de asé Bandorbonor mazé loi zadde. Manúic hín Bandorbonor mazé loi zar, hín de asé ar utor maincé loi zadde. Hín Mog bagir mazé join gorédde. Mog bagir join gorédde. Buzón né? Mog bagir mazé join gorédde, hás gorí Feramfurot de Mangala. Héntu manúic ziín asé beggún tabbe ókkol. Beggún Mog bagir mazé join gorédde, hín de asé itarar felaina. Tinnó manúic Bangladecór mazé accíl de, hítara ziín niki Mog bagir lore agreement goijjé, toi manúic hítara eçé dedde, hítara 50,000 no hodún manúic dibo hoilde manúic hín furai dedde. Toi beggún kemottú dóri dóri ya Bormattú faraiyé kule hé Mog bagir mazé join gorér. Hín de asé Bangladecór hókumot só mili aré gorédde. Bangladecór ziín niki APBN fulic asé, hítara só mili gorédde. Ar uggúa de asé eçé, Saudi Arabor mazé de asé gil de manúic uggúa ziba niki, brigadier general niki uggúa hoó de híte uddúa loi aré hín beggún te gorédde mamala hín. Toi hítara foto toto online or mazé asé de tule de hítara de case gorá foitto hín tará de gorédde. Ya Bormar mazé tura mura manúic ókkol asé de fara hín de asé tuli de félar. Fara hín tuli de félar. Tar hás gorí aré, Aijja fara, Boilla fara, Aijja fara, Boilla fara, Feramfuru, Mangala. E fara hínor manúic ikká de asé azar goi, Bangladecór ikká azar goi, azar bolla zu gorér tará. Hín de asé Mog bagir join ódde, hás gorí Aijja fara, Boilla fara, hé Mog bagir join ódde noór, yían hoi no farom mui. Te more manúice hé tubu de tu manúic uggúa hoiyé hísafe, hás gorí Mangala de Feramfuru híyanor manúic 100% hítara giya mare, Mog bagi mare join ódde yían 100%. Bútottu zettót mare ói no farer, hítara de asé Bandorbonor héntu zadde. Ekule Bangladecór mare faraiyére Bandorbonor héntu zadde, Mog bagi mare join ói fella. Hás gorí de asé, endilla gorí fare, endilla gorí de asé, de asé koumor hane hane foóñsai do. Ar hás gorí Bangladecóttun manúic uiththó no di fella. Dec zettót mare háli ói zaibo goi, Mog bagire opposite ók goi, ya Mog bagire support gorók goi. Dec zettót mare háli ói zaibo goi, de asé hín Mogor bolbol ói zaibo goi. Ruáingga só, Ruáingga ziín niki dhahait ókkol asé hín só, de Ruáinggare mari, Ruáinggare fura félaibo de, toi bade akérottún taráre yó fura félaibo. Tará nizor sóke dekér ó de Ruáinggare marer de. Héçe yó moto, héçe uttá moto tará yó de aré marer goi. Ar bad baki tuñí zeddúr buzái faro, heddúr buzái aré hoiba diriya. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Mor báin ól, onará to fúinno yá, añárar báiye hoi diyé onaráre, toi farar nam ókkol. Toi ei hísafe ehón Mog bagir híntu zut dedde óile onarátte báfan foribó, onará musolman kalma foijjé de báiyain, ehónor halotot mare onarátte húnti tiyan foitto, har híntu join on foitto, toi onará behétor sino. Toi sókkor way zodi sóiyi rasta zodi onará choice gorí no zano de óile duniyai yó háraiba, ahér yó háraiba. Yián hoito mone hoór mor báin ól, onará video ibáre lamba no gorír, bettán mare céc gorí di, zeddúr faro eddúr share goró. Mane ki Bangladecót ókkolore de onará cisin buzó. Ziínoré niki Rohingya ókkolore rakawal gorí bile diyé, iíne adiya ki tamasha gorér. Yar agottú yó Rohingyar uore hondilla ottacár ókkol goijjé, ziín Al Jazeerat foijjonto de hóbor giyé tarar. Zekkán gorí de tará thamme, yar fore abbar cúru goijjé, endilla najaiz ham ókkol tará mili bazi. Allah taala mozlumore Allah taala modot gorok, amin. Onará ei thaimot mare Mog bagi sarí mikká sip fori giyé goi, unte ARSA yó, ARSA re yó mar hár tará, ente military yó mane ki firing mare fán, fiyara mare fán marer. Toi ehón Rohingyar fán bazar hono ufai nai tará, ze Rohingyare tará Bangali kalla hoiyé de, híndilla Rohingyare ehón tará Gale hoi ar no faribó de hísabe zobordosti foicá loiyóre aziya uitará tiañ diyóre besi félai baade híndilla mane ki zobordosti goríyore foóñsar, iín beggún gaid gorédde uinte Kokolingga tará, tarár mane ki boro boro mane ki zimmadar ókkol diyé. Toi zará zikká foicá diyóre hól goran forer ekká hól gorer, mor bái ókkol, fura duniyai dikér iín beggún, tuáñra honikka himmot no háraibá. Ebar ammare incállah añára rait faiyum, añára hók faiyum, incállah añí part uganot mare sowal goijjí de part iyanot mare iín beggún onoráre Allar waste buzái diyum, onorá buzí faribá. Elani jong zibá asé iyanot cánor mare onoráre buzái di dile onorá fottí zone buzí faribá. Hósusan dua goríba añárar freedom fighter ókkolor lai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Shobbir Ahmad.